Hello friends, welcome back to another video. Tena bonsan kum thah chibai. Tele tuna in sei diu chu hi ale YouTube ma kona hi sum muna, ads na kona sum muna um in tin, membership ma kona sum muna um in, cho tai lou va. Shopping a kona, ahilou star a kona, ahilou le brand a kona iti sum mu dam na, adeh sena shopping a hi iti mu dam chu kahin sei ding. YouTuber keu se ahipon, YouTube neocha cha channel nei ho a jong bol thei ana, hijeh chun abul a kona jo na gei phaten nahin ngaipeh un lang, channel a thah nahin lungset in like, share, subscribe min bolpeh diu nong kahin ti. Kipan masang kamin chu la bonga hin, kakipan ka video ho abul a kona jo na gei nahin ngaipeh, nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na, channel a thah nahin lungset in like, share, subscribe min bolpeh diu nong kahin ti ve. Direct pan tin. Chai screen a kahin vetsah ding. Earning langa hin che leu hen, dollar langa hin che leu hen, cha hi 300 a thah ho chu 500 subscriber ahilou le 3000 watch time ngai hin, chuchu na complete jou teng le. Ati la chu 1000 ahilou le 4000 watch time hin a, chuchu chong chu na complete tho ding, ahivang chi masanga chu 500 le 3000 watch time na complete na ahile, ipi ti dam ti le ti ahi, short feed ads, membership, super chat ti ho, ahilou le shopping, brand connect ti ho hung ding. Cha hi amasa pen a earning bol thei na pen chu ipi ham shopping a kona na bol thei na. Shopping hi ve leu chun, ga lut leu hen cha ho hi um ahi. Jan hi ve la bo ka, kong ka hon pan pan hi, ka hon jeh a chu bol thei hi ti, hi jeh a chu kahin hi vetsah na. Tia hi um ding hin, affiliated seller and offer ti jong um in na ki select thei hin, ahilou le product on channel jong na bol thei, collection jong na bol thei na, create collection jong na bol thei hin. Tele connect shop ti jong na bol thei na. Chu chu adang imacha hilou, abai pen a dinga kahin sei ding hin. Chuchu hile, cha hi earning lang sang shopping a kona hin, chi hi iti i apply diu ham ti chu ahi. I apply na diu a ve cha khat kahin vetsah ding hin ken ka bol na. Cha hi video, ka video ho chu khat ve leu hen. Example a na content a na che ding. Content a i lut chai teng le example a hoi video hi jong le na ga ki select ding na. Na ki select chai teng cha achung langa pencil lim hi na meh ding. Na meh chai teng le anoi langa hung, ga nga ha na tin. Anoi langa hin ve leu hen. Tag product a hin a lut ding na. Tag product a hi ken chi ka koi hin. AMG Music Hider Professional BM800 ka koi na. Chi chu ka koi hi ta, adang a thah na ga hol nom a le cha hi ipi na koi nom ham ti le. Example a phone na koi nom a, Realme phone na koi nom a le chi ga hol le chun. Realme product ho hung na hoi pen phone hi na koi nom am na. Example a chi na koi nom a le done na meh a le ahi, te save na meh na. Save na meh teng le ipi ham ti le min. Product screen a hung doh jou teng le ipi na bol ham ti le product screen a hung doh jou teng le ala ding pa chun cha kona chu ga ki order a hile nang langa, iti sei tham, na YouTube account lang kiti jong le earning langa chu shopping a hin che le chun cha hi estimate hung kisem ding na. Cha hi ipi ham ti le 11% commission na mu thei, 7.5 commission na mu thei na. Product hisap ma product rate na chu na mu ding. Cha hi iken, cha hi ipi pi a ka mu ham ti le ga ve na le, tia hung kisun ding. AMG Music Hider Professional BM800 na kona private polyester dual washable kiti na mosquito net na kona tabang hi dollar hi ve ta. Video khat na ka koi a min chi chu a order ji a chu $1.35 ka mu hena tabang a chu income na bol thei ding. Shopping a kona chu kahin hetsah in, kakipa in abul a kona jo na gei, nahin ngaipeh, nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei e. Kipa e.